Good afternoon, brothers and sisters. Please all stand as we begin our novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts all filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless hearts, work only your wondrous arts, change to joy by every if it be His holy like you, I long to be evermore His friend, now and eternally. Love's force has known. Patron of the hopeless hearts, work only your wondrous arts, change to joy by every if it be His holy In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude.
Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. May herakon asin maugayon na ama, day ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag din iriwal. Day pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan an sa imong mga puso sa paglaom tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria ina ning kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon. An mga nagwawasiwas kang kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kang kinaaban, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan ka mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa, para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na ustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, Webes, sa ikatulong simana nin Kwaresma, ang satuyang mass intentions, Thanksgiving for passing the board exam for nurses, offered by Oziel Nico Azur, for passing the MTLE board exam by Andrea Shane Altavano, birthday blessings for Stellar, offered by Millares and Garingo family, for Marvin Bailon and Irene Palmes, by Palmes family, for the gift of life of Aurora, offered by her family. Thanksgiving also offered by H.G. and Ian Peña, Enrique Cuenco and Balmonte family. Special intention for guidance of the Holy Spirit and to pass the licensure exam for teachers on March 15, offered by Johnny Angela Marhalino. Special intention also offered by Geraldine Agripa Penilla, to pass the board exam on March 26 and 27, 2026 of Carl Felix, offered by Ella Crisostomo. For let exam by RAS. For fast recovery of Aldwin by Jenny B. Tumbaga. For psychometrician board exam by Cyril Ann Tumbaga.
for healing and recovery of Lourdes Cerojales, offered by Cerojales family, for safety and protection of Christine by Arnedo's family, for the eternal repose of the following souls, for Ray by Lily Reytana and Rosemary Melia, for the soul of Salvacion by Jing Rodriguez, for Delia and Benny by Sunshine Imperial and family, for Felicissimo and Gertrudes, offered by Chua family, for Emelia by Apinade family, for 35th death anniversary of Abilino by Alvarez and Alemania family, for the soul of Benito, Beata, Ralph, Joel, and Manuel Jr. by Ellen Abarrientos, for Aida and Colina by Irma, for All Souls by Boy Reynoso and family, for Anastasio, Silvestre, Jaime, Juliana, and Leticia by family, for the soul of Maria Teresa, Jean Paul, and Roslyn by friends, and for all the souls in purgatory. Banwaan ning Diyos, tindog po ang gabos, sa sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Ayon man yato sa intensyon ang katuninungan sa bilog na kinaban, rog na sa Iran, sa Amerika, sa Israel. Sa ngarang kanama, sinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Jesucristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, sa pakisumarok Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ang sa mga kasalan, tangani magkanayo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Mayrak manlasgod sa tawan Diyos na makakamhan, sin pagpatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, kagurang na mapagkubaba kami nagangayo-ngayo kan sa imong kadakulaan.
Namantang nagraraninan aldaw kan piyesta ng kaligtasan, siring man, urog kaimbod, kabing mag-aandam, sa pagsilibrar kan misteryo Pascual. Uli kay Kristo, kagurang naniyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ini ang tugon na itinao ko sa sakuyang banwaan, olay nin kagurangnan. Hinanyugan nindo ang sakuyang tingog. Dangan ako magiging sa indong Diyos. Asin kamo magiging sakuyang banwaan. Paglakaw kamo sa dalan na ipinagbuot ko sa indo, tanganing mapakarahay kamo. Alagad da isinda naghinanyog, dai naghimati. Sinunod ninda ang mga kamaawotan kan sa indang mararaot na puso. Habo nga makiatubang sako, asin tinalikdan ninda ako. Puon kan aldaw na ang sa indong mga magurang huminali sa daganin Ehipto sa gudngunyan. Dayaday kong isinubol sa indo ang sakong mga surugoon ang mga propeta. Alagad da isinda naghinanyog sako, dai naghimati. Nagmatagasinda asin nagin urog pakaraot kisa sa indang mga kag-anak. Ang gabos na tataramon na ini, isabi mo sa inda, alagad da isinda mahinanyog. Apudon mo sinda, daiman masimbag. Kaya ini ang isabi mo sa inda. Ini ang banwaan na dai naghinanyog kan tingog nin sa iyang Diyos, asin habo pagsagwion. Ang katotoohan, dai na dyan sa iya, na para na sa iyang nguso. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya sa dakulang kaugmahan, awitan taan kagurangnan. Ipagrokyaw taan gapo nin sa tuyang kaligtasan. Magpamugta kita sa iyang atubang asin magpasalamat. Ipagrokyaw ta siya sa mga awit na maugma. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya magduko kita asin magsamba. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na naglalang sa to. Siya ang sa tuyang Diyos, kita ang sa iyang banwaan. Mga karnero na sa iyang ataman. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan maghinanyog kamo kan sa iyang tingog, hare nindo pagpatagasaan sa indong puso siring sa meriba. Siring kay itong aldaw sa masa duman sa kadlagan, kan pinagtukso ako kan sa indong mga magurang. Pinagbalo ako minsan nahiling na ninda ang sakong mga ginibo. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. An pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpaluwas nin sarong demonyo na pula, asin pakaluwas kan demonyo an pula tulos nagtaram. Ang mga tao nagalas, alagad nagkapira sa ina nagsabi, nagpapaluwas kan mga demonyo sa bagsik ni Beelzebub. Poon kan mga demonyo. Ano ba sa pagtukso sa iya, nagagadin tanda hali sa langit. Aram ni Jesus ang nasa isip ninda, kaya sinabihan,
Ang kahadean na baranga na marurumpag, ang pamilya na nagiiriwal magagaba. Kaya kung si Satanas baranga, paano makakapagpadanay sa iyang kahadean? Mantang kamo nagsasabi ng mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub. Ngunyan, kung ang mga demonyo sa kong pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub, sa kiisay nakabagsikan, nagpapaluwas an sa indong mga katuod. Kaya sindaman sanan sa indong mga hukom. Alagad ko ng mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsikan kapangyarihan ng Diyos. Tandaan ang kadean ng Diyos, luminatong na sa indo. Kunan harong, binabantayan din sarong tawong makusog, sinsangkap sa armas, ang gabos matiwasay. Alagad kun sa lakaton, asin madaog nin saro, na urog na makusog. Kakwahon ang armas sa iyang sinasarigan, pagkatapos babarangaon ang mga sinamsam. An bako kung kaapil kalaban ko, anday nagtitipon, nakaibahan ko, nagwawarak. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. So, ang tema kan Ebanghelyo itong kalagan ng tataramon ng Diyos. So, pinahiling ang tataramon sa paginin mga commandments, mga tugon, nagpon sa Old Testament, so 10 commandments na itino kay Moses. Asin ang duwaman na commandments, pigapod na pinakadakulang mga tugon, greatest commandments, sa itong kagurangnan ni Jesucristo, namamot sa Diyos, sa bilog na puso, bilog na kusog, bilog na nakalag. As in, ang ikadua, ang mamot sa kapwa, siring sa diri. So, ini po na mga commandments, baka umanining sayaw, mayo nin saysay, kundi naglalayon ini na magkasararoan, gabos na nagtutubod. Kaya nga na araman ta na anggera sa ngunyan na nangyayari sa Medio Oriente, dahil man ang pigtutukdo kan religion na magralaban, no? Because Iran is Islam, no? Muslim. Alagad dahil man nagtutukdo yanin pagkabaranga, kundi mag-apresar kan tataramon ng Diyos o kaya yung katulinungan. Islam is a religion of peace. Siyempre, yaon sa Amerika, siguro, magama na mga interes, so iba man na dahilan siguro. Pero within religion, pag-una ko, dahil man pwedeng magkabaranga, iyo mismo ang layunin kung natata may reliyon, may bigasambang sarong Diyos, nagigiribo din mga aktibidades sabay-sabay, yan ang magsisimento kang unity of the faith, no? O religion. Sa loob man kan Kristiyanismo, aram tayo, guwaman yung mga pagkabaranga. Alaga, di yung pirmi ang pigasabi ni Jesus na, kay po, we strive for unity, na ang mga personal na interest, dahil na po dominaron, kundi so common interest. Tanganing ang katuninungan, iyon maghadi. Kung pirming may kariribukan, di ka nga ni makaisip, tatatakot ka, any moment, tamaan ka kang bomba, o ano man pa ang mangyayari. So, many times, di ko amang kitang mga personal na bias sa mga religion, pero we have to pray na parare kitang tao, saro man sa naglalang, kaya siguro, in the silence of our hearts, we offer some prayers, sacrifices, sa mga taong nalilibungan, urog na sa pagtubod. Kaya, Jesus got angry, no? Na pikon si Jesus akalain mo ba naman na salaan ka? Na imbis na Diyos ang
ang power behind this casting of demons, siya palugod ang napagbintangan na surugo ni Satanas. No? Pero if you analyze, walang logic, no? Kung nagtatrabaho si Jesus under Satan, natabi ka paluwas ng demonyo, na ang mission magkakandemonyo sa niban ang mga tao so that His power will be realized. Kaya kung si Jesus, iyo ang mapali kang demonyo, sa power kang demonyo, di man pwede. Kontrabaga si Jesus sa power of sin, power of evil. Kaya siguro mga tugang, ang pagkasararo kan nagtuturubod, lalo na sa tuyang reliyon, we consider always the siguro sa mga namamayo, tayo pag ang enot na instruments of unity, of peace, ang Santo Papa, sa mga kaibahan, no matter how bad they are, o ano man po ang mga sa inda, reklamo, in the end, gabos kita nangangaipo ki unity, pagkasararo. Kaya, mga saralita konsiderasyon, supadi ngaya, pirmi ngayang late, kung ano-ano na nare-reparota sa misa, these are just minor things. Siguro, bago kita magwala, ipangadita na sana. Tanganing, everybody will receive the grace, the mercy from God. No? Kaya, magayon man po na sa mga namatiki exam, pirming nagdigdi sa St. Jude. Of course, ang pagkasararo man yato sa paagi kang pagpangadji, bako sana po itong ma-exam ang nagpapangadji. Po, ano ipangadji taman. Kung maging successful man sinda, sa ano man nalarangan kan sa indang pag-adal, bako baga makikinabang ang bilog na banwaan, sosyedad. Imagine if they become good teachers, engineers, kung ano man po ang saidang course, di ba? They become good professionals. Makalat po sindakang katotohan. Makalat sindakang pagkamuot kan maray nagibonin sarong professional. I hope because of the prayers that we offer, beginning with their exam, di ba, magayon po epekto yan kan sa tuyang pagpangadji. That is one way of being united, no, as a people. Na hindi lang po sa diring pamilya, sa diring pangapangangaipo, ang pigahagad ta kay kagurangnan sa paagi ni St. Jude, kundi again, we widen our intentions. Kaya kanina nagsabi ako, should always pray for world peace. Yan nga ni, grabe ng epekto sa to, di ba? So, gasolina, sukrudo, ang masunod naman kaan, ano na, mga babakalon, supresyon. Everybody is affected, no? Pero, instead of blaming anybody, di ba? Di man po di man makakabot garo kay President Trump o sa Presidente kang Iran, kundi maybe ang Diyos na yung mas kapangyarihan, iyo po garo ang magibo ng paagi. Ano man pong paagi yan, pero we send Him our request, our petitions, tanganing, sabi baga, ang tao na mga nangangaipo, sabi nagrarani sa Panginoon. Pero sana wag lang na nangangaipo, kundi every time we pray, we thank Him, we ask for forgiveness, we ask for brotherhood, cooperation among us. Takon permi pong nag-iiriwal, para pong pagkaagagadan ka na, pagkaaga may tigbak na, may kadana, di ba? Perming yaon ang kalbak, takot sa tung puso.
So, siya magtatao kay katunino nga na nagdadanay. It's God. No? It's the Holy Spirit. Kasi siya po ang author kang bilog pong hinaban. Saan ang mga tao na nakaka-resibe kang kapangyarihan, kang karahayan kang Panginoon, human po ang ikalat, ipalakop sa bilog na kinaban. Bendisyonan kita. Magpamibig ka mga tugang, tangan ining sa kausin sa indong atang mga kamanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang yato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami na tanganing maging maninigo sa imo ang mga dulot kan sa imong banwaan. Linigisinda sa gabos na ulakit ting karatan, dai ka magtugot na sinda magdayupot sa mga bagong tunay na kaugmahan na nagtuga ka sa inda na magkamit kan mga balaog din sa imong katotoohan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minat sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas, danay si minsan saen. Magpasalamat kami kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Tanganing ikabalik ang mga aki mo sa kalinigan in mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon na talingkasan isip sa mga maraot na maotan. Paginabangan nila ang mga agit sa ng bagay, tangani magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibagang gabos na Santos Sinanghiles, sarabay kami nag-oomaw sa imo, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos din mga wako. Ang langit asin daga, panokan sa iyo, kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palagan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangan. Kagurang dani ka ng banal, waraba din kabos ng kabanalan, kaya mga atang namimibig kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaaki ni tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tayan sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhanya man kang kalis, sin giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Paguraan ng ipinapamareta niya ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa tunay na magtatong. Kaya kami nagrurumdam sa iyong pagagadan, sa pagkabuhay liwat ang dudulot sa iyong pagurangdan. Kining tinapain buhay, singkalis sing kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanay ko mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kangawa kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Gerom dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaya bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mga obispo, si Joel, si nga gabos na klero, si Ringman, garamdamas sa iyong pagkaherak. At sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang mga nagagadan sa nangyayaring gera. Asin darasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namibi kami taganing kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose sa sayang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, asing gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawa sa ipamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurabayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natuguan kan mga nakakaligtas na tugon, simbinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya mo yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dahil natalingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade. Sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninong at sin pagkamot ng kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magturog ang Kristo sarong pagtubod, magpatinawan kamo kan tandaan katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace.
dugang o yan sa kagurang na Yesu Kristo nagadan sa krus para sa tuad sa bilog na kinaban. Tangani magkasararo, sarong pagtubod, siyang kodero kan Diyos, ugpaparang makasalan ng kinaban, palada mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalagmo umayin. Pangatamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel, prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Naguranan kami nabasog ang mga sakramento, kaugaying itaas kan mga tabang, tangani makamtan men bunga kan kaligtasan mo. Ano nga misteryo asin kaugalian, nuligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po ning second collection para po ini sa pagmantiner ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,441 pesos and 75 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 3,714 pesos and 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po 6,467 pesos and 25 centavos. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piuduran, Albay, o ordenahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kang Christmas sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya o sa chancery. Siring man digdi po sa tuyang parokya, magkakaigo po nin pagkumpil sa Abril 18, sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga, para sa maawat magpalista asin ibang impormasyon, manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Maawat man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous 5,000 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos, 400 pesos, duwang 300 pesos, Anonymous 200 pesos. Donation through GCash 5,800 pesos, Baracena Family 4,500 pesos, Moral Family 3,000 pesos, Ray Gianan 2,000 pesos, Warren Madrona Malate 1,000 pesos, Dian Inrera 1,000 pesos, Ruth Atento 900 pesos, Rose Rempilio 400 pesos, Sena Family 400 pesos. Diyos mabalos po. Tinug na po kita para sa oring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamibi intercession sa nudas sa Deo, sin Maria ng kaligtasan. Kamuosit siyang mga wal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. na idulot na ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father.